All of us, we're yours. Just have your way. Come on, help me. You, you, you sing that prayer. Lord, I give you my heart. Give you my soul. Give you my soul. Oh, yeah. I live for you alone. I live for you. Alone. Every breath. Every breath that Every I moment I'm awake. Every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, have your Lord, I give you my heart. Lord, I give you my, give you my soul. I give you my soul. I live for you alone. I live for you. Every breath that I take, every breath, that every moment I'm awake. Every moment I'm awake. Just have your way. Lord, have your Lord, have your way. Lord, have your I'll obey. I'll obey. Yeah. Lord, have your way in me. Thank you, Jesus. Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná e dia di sabat i a santifik'é. Éksodo 20, versíkulonan 8 te ku 11. Radio Speransa Kòrsou ta deseá bo un felis sábado. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Kerido Coronavirus. Pa bin pa deklará nos guera. Sin rason. Sin motibo. Creando incertidumbre. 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 Bo ehérsito ta grandi. Hopi grandi. Bo ta tur kaminda. Aunke nos no por mira bo. Bo ke prohibí. Nos brasamentu. Nos saludo. Nos libertat. Bo ke konfundí nos. Duna nos miedu. Pa nos por drenta den pániko. Kerido coronavirus. Laga mi bisa bo. Ku bo no por vense nos. Nos ehérsito ta mas grandi. Nos tin fe. Nos tin speransa. Nos un ta yuda otro. Nos tin pas. Pasobra nos ta kere den Dios. Respetá. Mi amigunan. Mi bisiña. Respetá nos famianan. Esnan enfermo. Esnan débil. Nos médikonan. E enfermeranan. Nos héroenan. Berdadero héroenan. Nos ta konfia den Dios. E ta na kòntròl. Dios ta na kòntròl. Dios ta na kòntròl. Kerido coronavirus. Dios ta na kòntròl. Den dje mi konfiansa ta. Dios ta na kòntròl. Kerido coronavirus. Dios ta na kòntròl. Recibir los rayos del sol, beber agua limpia y sonreírle a la vida, dejar todos los vicios, hacer más ejercicios, comer mucho mejor y respirar el aire que Dios nos da y vivir confiando en Dios. Ocho remedios naturales que puedes usar y Dios los hizo para ti. Ocho remedios naturales que puedes gozar serán bendición a tu salud. Recibir los rayos del sol, beber agua limpia y sonreírle a la vida, dejar todos los vicios, hacer más ejercicios, comer mucho mejor y respirar el aire que Dios nos da y vivir confiando en Dios. Y vivir confiando en Dios. Tanchi Indra, Tanchi Indra, ta ora pa bo lanta, ta seis or kaba, lanta riba. Sí, ay, dje lié, m'a drumi ocho ora, ay sí, e e, m'a drumi bon sí, danki Dios, m'a sosegá bon, hasta mi tin bon energia, ku nos por bai prepará mesora pa bai saba skol, pasobra e muchanan ta warda mi, anto e energia ei ora ku nos drumi bon asina, nos por hasi tur nos trabounan bon, asta por yuda mami ku papi pa hasi nan trabounan i tambe kore hunga durante henter un dia pasobra bo tin bon energia. Ki energia aki bo por kòrda bon bo lèsnan i spesialmente e lèsnan di sabatskol. Mi ke bai pa mi drecha mesora asina ku mi por ta tempran. Awor, promé ku bo kuminsá drecha, tin un kos ku bo tin ku kòrda, Bo tin di pone bo konfiansa den Dios. Bo tin ku konfia Dios ku tur e plannan ku bo tin pa e dia djawe. I si bo pone bo konfiansa den dje, siguramente tur kos ta bai bon. Bo ke mi lesa un bèrsikulo di Beibel pa bo? Mira kiko e apòstel Pablo ta papia na e hebreonan den kapítulo dies e bèrsikulo 35. P'esei, no tira boso konfiansa afó, kual tin un gran rekompensa. Apòstel Pablo ta bisa na nan, Si boso tin konfiansa den Dios, e rekompensa tambe ta grandi. P'esei, tene konfiansa den Dios pa tur loke ku bo tin ku bai hasi pa e dia djawe. Sí, ta bèrdat. Tio Wini, bo ke hasi un orashon pa mi promé ku mi bai e ora ei? Klaru ku sí. Laga nos ban resa. Dushi Tata ku ta na shelu, danki ku bo a duna nos Un anochi masha bendishoná di sosiegu. Danki ku b'a habri nos wowo awe mainta ku nos a mira e lus di dia. Permití awor ku tur e plannan ku nos tin pa realisá, ku nos por depositá nos konfiansa den Hesus i E lo yuda nos realisá tur e plannan di e dia djawe. Danki Señor Jesus pa contesta nos, den e nomber di Jesus nos ta pidi, reza y gradici, Amen. Amen. Danki Tio Wini. Na ordu. Bon dia muchanan, un feliz Sabat. Awe mainta Tanchira ta contento un biaha mas asina cu nos por topa cu otro pa medio di e Grabashon aki den un forma digital pasobra nos ta na kas i ta asina nos por hasiele awor. Despues di a kaba di mira e parti di salú ku nos tabata tin, e siman aki nos a terminá e último dos lèternan, e lèter R i e lèter T. Nos ta kòrda e título ku ta bisa New Start, Un komienso nobo. E parti R tabata papia di rust Òf tambe nos por haña e palabra reposo òf tambe nos por bisa na ingles rest. Asina ku ora ku nos tin sosiegu sufisiente, rest, reposo òf rust, Nos tin energia, pasobra esei lo ta bon pa nos kurpa. Nos ta traha sèlnan nobo pa nos por hasi tur nos kosnan. Pero nos por a mira e parti di T, ku tambe ta trust in God, konfiansa den Dios. Esei ta e lo mas prinsipal pa yuda nos pa hasi tur lokualnan ku nos tin ku hasi di un bon forma. P'esei muchanan, nunka lubidá di hasi orashon, ni tampoko pa por studia e Palabra di Dios. Lesando nos Bijbel, studiando di e amor di Hesus, tur kos lo bai nos bon. Yawe mainta tambe, nos lo ke felisitá nos muchanan, tur esnan ku a kumpli aña den e siman ku a pasa òf awe sabat. Anto Tanchi Indra no tabatin nòmber di un di nos chikitinnan ku a hasi aña den simannan ku a pasa. P'esei awe Tanchi Indra ke bis'el, Fabien, Fabien, masha masha Fabien pa su cumpleaño y su nomber ta Dayton Proctor. Dayton Proctor, hopi bendicion di Dios pa bo. Nos tur ta felicita bo, tur esnan cu tin e programa aki cu ta wordo presenta pa bosnan tur sabat. Nos ke felicita bosnan tur cu tabata di fiesta of ta di fiesta awe y nos no ta lubida e mami di Dayton ku tambe ta manda felisitashon muy espesial pa su yu Dayton Proctor, hopi felisitashon, bendishon di Dios ku ne por sigui krese un mucha hòmber grandi i sabí pa Hesus i pa tur esnan ku ta rondó di dje. I nos lès di e siman aki, tur e dos lèsnan ku nos tin ku ta Jinder ta presentá, di e klas di kuna i tambe di kinder, nos muchanan di kindergarten, ta papia di e mesun historia. Sí, di e desayuno kantu di laman. Awel, awe mainta, ban ku tanchi undra un ratu kantu di laman. Kua bai awe ku piskamentu? Awe ta ketu, awe ta ketu pero Dios ta duna mai un par di kos, mai un bunit pero un par di kos fondo. Danki na Dios. Gracias Dios pa esei. Meskos ku e tres piskadónan ku nos a mira kantu di laman ei, kon nan a bai piska i nan tabata bini kantu bèk i hala nan boto, nan tabatin nan tas ku tur nan liñanan di piska, e reda si ta keda kantu di laman, sí, asina ei tambe Santiago, Pedro i Juan tambe a bai piska. Un anochi. den e Laman di Galilea. Boso ta kòrda kiko e versíkulo di memoria ta bisa? E versíkulo di memoria di nos chikitinnan, nos mas chikitunan di e klas di kuna, ta keda den e buki di Efesio, kapítulo kuater, versíkulo 32. I pa esnan mas grandi, ta keda den e buki di Promé Tesalonisenses sinku diesinku pa nos muchanan di kinder. E ta bisa nos pa nos ta bondadoso ku otro, esnan di kuna, i pa esnan mas grandi, pa nos hasi bon ku otro. Asina tanto ku Hesus tabatin dos sorpresa pa su amigu disipelnan. E desayuno kantu di laman, esei ta e título di e lès. Wèl, mi muchanan, Ora ku Santiago, Pedro i Juan a subi laman dushi asina aki den nan boto, nan tabata felis i kontentu pa asina nan por bini ku algu di kome. Ma nan a pasa henter e anochi ei piskando, pero nan no por a haña ningun piská. A ni un piská no a drenta den nan reda. I nan a kuminsá haña soño. Unu tabata drumi, miéntras e otronan tabata keda lantá. Despues e otro ta bai drumi, i esun ku tabata drumí, e ta lanta i ta su turno, su beurt, pa tira e reda. I nan ta bolbe hala reda atrobe den boto, pero no tin nada di piská. Nochi sukú tabata, pero nada di piská den nan reda. I awor e solo a kuminsá sali, mainta tabata habri. Kansá, yen di hamber, nan a disidí ku mehor nan bai kantu numa. I segun ku nan tabata hala nan reda den e boto pa bini kantu di laman, nan a mira un hòmber pará kantu di laman, i e hòmber aki a bisa nan, el a bisa, Mi amigu Pedro, bosnan a haña algu di kome? I nan a sagudí kabes i bisa, Nò, nos no a haña nada. I e hòmber ei a bisa, Tira boso reda e otro banda di e boto. I mesora ku nan a tira e reda e otro banda di e boto, e reda a kuminsá sak bai abou, bai mas abou, mas abou, mas abou, te den profundidat di e laman. Dikon bosnan ta kere? Pasobra e reda tabata yenando yen yen di piská. I masha felis i kontentu e amigu disipelnan aki, Pedro, Santiago i Huan, a bira, pasobra nan por a haña hopi piská. I kiko bosan ta kere? Mesora Huan a bisa, E hòmber ei ta Hesus! I Pedro, e no a tarda ku mesora el a bula bou di e boto, el a bula pafó dje boto den laman i landa asina bini kantu, pasobra tabata Hesus! I Hesus a duna nan e promé sorpresa, asina e promé regalo di yena nan reda yen yen di piská. I ora ku Pedro a yega na kantu, Pedro a topa e di dos sorpresa, tabata ku Hesus a prepará kandela kla kaba pa warda e sobranan por bini ku e boto i asina nan por hasa piská, i tabatin pan tambe. Asina nan por a risibí nan desayuno kantu di laman. Nan a kome dushi huntu ku Hesus, yena nan barika i nan por a bai kas tambe ku hopi piska, yen yen di piska pa e sobrá di e famia. Asina anto muchanan, Hesus tabata bondadoso ku su amigu disipelnan. I kòrda kiko e versíkulo di memoria ta bisa, Pa nos ta bondadoso unu ku otro òf hasi loke ta bon ku otro. Esei anto tabata e lès di e luna di aprel i nos ta terminá i nos ta bisa te un otro bia. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Bon dia muchanan, mayornan tur un felis sabado bosnan awe meinta. Bosnan sa? Den Bijbel tin un bunita versiculo den e buki di Salmo e ta bisa nos, Lo mi bendishoná Señor den tur tempu, Su alabansa lo ta kontinuamente den mi boka. Salmo 34, unu. P'esei, muchanan, awe meinta ban alabá nos Dios. Ban hasi nos kurason kontentu alabando nos Kreador. Nos promé kantika ta bai ta, Ta ken a bini Sabat Skol? A? Santa mira ta ken a bini Sabat Skol? Ban kant'el. Ta ken a bini Sabat Skol? Abo, abo, ta ken a bini Sabat Skol? Abo. Nos ta kontentu ku a bin. Awe, awe, nos ta kontentu ku a bin. Awe. Amen. Nos siguiente kantika ta bay ta Hesus di laga tur e muchanan. Ok? Hesus di laga tur e muchanan. Hesus di laga tur e muchanan. Hesus di laga tur e muchanan. Laga tur e muchanan bini. Un mucha, dos mucha, tres mucha bini. Kuater mucha, sinku mucha, seis mucha bini. Shete mucha, ocho mucha, nuebe mucha bini. Dies muchanan a bini. Dies muchanan a bini. Jezus roept alle kleine kinderen. Jezus roept alle kleine kinderen. Jezus roept alle kleine kinderen. Alle kleine kinderen komen. Eén kleine, twee kleine, drie kleine kinderen. Vier kleine, vijf kleine, zes kleine kinderen. Zeven kleine, acht kleine, negen kleine kinderen. Tien kleine kinderen komen. Tien kleine kinderen komen. Ok, nos último kantika pa awe meinta ta bay bira Kon e dia lo ta ora nos yega shelu. Ok? Kon e dia lo ta. Ora nos yega shelu. Aha. Kon e dia lo ta. Kon lo ta? Ora nos yega shelu. Kon e dia lo ta. Ora nos yega shelu. Oh, kon e dia lo ta. Kanta, baila, bula i grita. Ora nos yega shelu. Kanta, baila, bula i grita. Ora nos yega shelu. Kanta, baila, bula i grita. Ora nos yega shelu. Oh, kon e dia lo ta. Pasa mi wante, te we meet you at heaven. Pasa mi wante, te we meet you at heaven. Pasa mi wante, te we meet you at heaven. Oh, pasa mi wante. Sing dance, chombo pretty, te we meet you at heaven. Sing dance, chombo pretty, te we meet you at heaven. Sing dance, chombo pretty, te we meet you at heaven. Oh, hasta me one day. Oh, hasta me one day. Oh, hasta me one day. Sí, muchanan. Danki pa bosnan stem bunitanan ku por a kanta i duna alabansa na nos Dios. Awor aki nos bai sigui mesora ku e les di menor for di e buki Punto di Poder. I awe meinta nos tin Fernon huntu ku nos. Fernon ta nobo nobo den e klas aki i nos ta kontentu ku e por yuda nos awe ku e les kuater aki ku ta intitulá Cristo su hendenan. Aha, Cristo su hendenan. Ok, Fernán, bo por lesa pa nos e teksto di memoria? Ok, asina anto, boso no ta stranhero ni hende deskonosí mas, ma boso ta konsiudadano huntu ku e santunan, i boso ta di e hendenan di e kas di Dios, ku a wòrdu traha riba e fundeshi di e apòstelnan i e profetanan, di kual Kristu Hesus mes ta e piedra di skina prinsipal. Efesionan dos, diesnuebe te binti. Amèn! Danki! Tremendo teksto! Ta bisa ken nos ta i kiko nos tin ku hasi. Bon, Mi tin un par di pregunta akinan, Fernon, i mi kiba abo bai yuda mi. Pasobra tabata ora pa e evangelio a sigui ekspandé, sigui plama den otro paisnan pa asina nan por a skucha mas di Kristu Hesus. Anto ta e hendenan, e hendenan di Kristu, ta esnan ku tabata prepará pa bai hasi esaki. Awor, kiko e hendenan aki, e disipel, e apòstelnan aki tabatin? Nan tabatin union. Hopi bon! Bo sa, union ta importante. Sin union, kosnan no ta kana bon. Hopi great ku nan tabata tin esei. Awor, na kua stat tabatin mester di yudansa? Na e stat di Antiokia. Ah, e stat di Antokia tabatin mester di yudansa. Anto e ta ken nan a disidí pa manda bai einan? Nan a manda Barnabas. Oké, Barnabas a bai. Dikon? Dikon nan a manda Barnabas? Pasobra e tabatin abilidat pa enkurashá klientenan nobo. Ok, tremendo! Anto bo sa, Fernon, den e buki di Hechosnan djesun bintikuater e ta bisa un tiki mas di Barnabas. E ta bisa, Barnabas tabata un hòmber yen di spiritu santu i fe, pues nan no a hasi un mal eskoho pa manda Barnabas bai einanan. Otro pregunta, Kiko bo por konta nos di Antokia? Wèl, den e Imperio Romano e ta e di tres stat mas grandi. E hendenan tabata bini di tur kaminda pa hasi negoshi einan. E tabata un lugá bunita pero tambe tin hopi korupshon. Nan tabata adorá e dios Dafni. Wow! E ultimo dos puntonan ku bo a bisa ei, Fernon, a hala mi atenshon basta. Einan tabatin korupshon. I ta loke ta pasando tambe den nos mundu awe, hopi korupshon. I e parti ku bo a bisa i di e dios ku nan tabata adorá ei, un dios falsu, un dios di Dafne, ke men ta un trabou pisá, Barnabas a hañ'é kuné einanan. Oke, otro pregunta. Segun Barnabas ta ken so por a kambia hende? Pasobra hendenan di kuné, Ey, Barnabas, e kos ei ta bo trabou, e kos ei ta un bon kos pa bo bai hasi. Segun Barnabas ta ken so por kambia hende? E grasia di Dios so por kambia hende. Amèn, amèn. Di bèrdat e ta un hòmber sabí. Hopi bon. Barnabas tabata prediká, e tabata dushi pa mira kuantu hende tabata aseptá Hesus. Pero tabatin mas trabou pa hasi ku e so no tabata por. Kiko tabata e solushon pa esaki? El a bai buska Pablo. Ho, bo ke men e Pablo ku promé tabata yama Saulo ei, ku tabata mata e e siguidónan di Hesus. Mm, nos a mira Pablo tambe ta na kandela trahando pa Hesus awor. Te ku nan ta bai busk'é pa bai yuda. Hopi bon! Awor nan dos a kuminsá traha na Antokia, i kua nòmber nan a haña? Nan tabata yama nan kristian. Oh, anto esaki tabata un insulto pa nan? No, e tabata un honor pa nan. Hopi bon! I esei mester ta pa nos tambe. Nos no mester tin bèrgwensa ni sinti nos malu ora nan bisa yama nos kristian awe. Pasobra ni Pablo ni Barnabas esaki tabata un kos malu pa nan, pero juist nan tabata kontentu pasobra esei ta nifiká ku nan ta un siguidó di Hesus, un kristian. Ok, awo na e reunion ku nan tabatin, so nan a, nan dos a forma un reunion, nan a yama un reunion ku profetanan, ku kreyentenan, anto ta tin un hòmber Agabo, kiko el a lanta para i bisa? Lo bai tin un sekura na Palestina. Nos amigunan na Jerusalèm lo bai pasa den un tempu hopi difísil. Wow! Muchanan, bosan sa? Hóbennan, e parti aki ta laga mi pensa ku den nos tempu aktual, ku e coronavirus ku ta atakando aki rònt parti di mundu, anto tin hopi hende ku tin e hopi difísil, meskos ku. ku loke tabata pasando ku e hendenan na Yerusalèm aki. Awor, kiko nan na e reunion ei a disidí pa hasi? Nan a disidí pa nan duna un ofrenda boluntario pa yuda, i mainta trempan Pablo i Barnabas a sali bai hiba esaki pa e krientenan na Jerusalèm. Wow! Hopi bon! Bo sa tin bendishon den yuda otro, no? Anto esei ta e solushon awe tambe! Hóbennan, tin manera nos a bisa, i bosnan mes ta mira rònt, tin hopi hendenan pasando e tempu aki hopi difísil, ku hopi difikultat pa kome, pa sobrebibí. Kiko nos por hasi? Kiko abo por yuda kuné? Kada un krenchi muchanan hóbennan lo ta di gran yudansa. Laga nos ta manera e hendenan aki, ku ora nan a mira ku tabata tin tempunan difísil, nan no a pensa ni un ni dos bia pa saka man i yuda otro. Bon, e lès aki ta un gran lès, Fernand, di kiko ta yuda otro. I esei nos ta, p'esei nos t'ei den e mundu aki, pa nos un yuda otro. Fernand, danki pa kompartí e lès ku nos. I sigui studia, sigui hasi bo bèst, hóbennan, bosnan tambe, sigui studia, sigui pasa so tin hopi, hopi bendishon den e lèsnan bunita aki. Tabata un plaser pa papia ku bo, Teacher Uka. Di mi parti tambe. Awor aki nos ta bai na nos les di primaria. I el a bisa nan, Bai den henter e mundu i prediká e evangelio na tur e kriaturanan. Marko dieseis diesinku. Bosnan tabata tin un bon notisia ku bosnan kier a konta otro hendenan? Awel Maria, awel muchanan Maria Magdalena tabata e promé ku kier a konta su notisia. E no por a wanta pa bisa ku Hesus a resusitá. Tabata djadumingu mainta despues di e sabat di mas difísil den bida di e disipelnan. Hesus a muri djabièrnè djis un par di ora promé ku solo baha. Den purá su siguidornan tristu i trastorná a der'é den e un graf di Hosé di Arimateo. Kaba nan a kore bai kas pa warda Sabat. Hey muchanan, kon bai? Ami ta Maria Magdalena. Bosnan sa, e momentu ei ku Hesus a muri n'e krus, nos tabata hopi tristu. Anto, djadumingu meinta trempan, nos a bai na e graf pa asina nos por a limpi'el, nos a bai ku speserei, ku tur e kosnan. Ora nos a yega nos di, Ta ken te bai yuda nos hala e piedra pisá ei? Anto nos a mira ku e piedra tabata kitá kaba. I einan muchanan tabata tin un angel. Nos a mira un angel. I e angel aki a duna nos un bon notisia. Sí, el a bisa nos ku Hesus, nos Hesus, a resusitá. E ta bibu! I nos a bira kontentu. I bosnan sa, muchanan, Mi no por a warda. Di berdad mi no por a warda pa mi a kore bai bisa tur hende, pa bai bisa e disipelnan promé di Hesus, ku Hesus ta na bida. Un bon notisia, muchanan, nos Hesus ta na bida! Asina, muchanan, Maria Magdalena ku goso su kurason a kore bai pa konta e bon notisia ku Hesus a resusitá. Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou e radio ku lo kambia bo bida. Asina ta muchanan, di e forma aki nos a terminá nos repasonan di lès, e programashon ku nos tabatin pa bosnan awe sabat mainta i nos ta despedí ku un palabra di orashon pa asina nos por sera. Nos Tata ku ta na shelu, nos ta yama masha masha danki di tabata huntu ku nos awe mainta. Danki pa tur tur bo bendishonnan ku bo ta duna nos. Danki pa protekshon, spesialmente pa e muchanan ku por ta pasando den temporada hopi difísil i pa nos tambe ku ta na kas, sigui bendishoná nos. Keda ku nos durante di e sabat aki i trese nos huntu atrobe un otro sabat den e nòmber di Hesus. Amèn. Ayo! Te otro sabat! Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou e radio ku lo kambia bo bida. Mi rumannan tur un felis sabat. Awe mainta nos ta kontentu i nos ta gradisí Señor Dios pa duna nos e oportunidat ku nos por studia un porshon mas di su Palabra. Mi rumannan, e lès di e siman aki ku nos ta bai hasi un resúmen di dje ta sumamente importante. For di e momento ku mi a mira e e lès di e kuartal aki, mi di esaki ta bai ta un bon lès, anto mandá den un tempu esta den e mehor tempu. Kaminda hopi bia e e interpretacionnan, of laga mi pone esaki, interpretacionnan ku ta oumentando di formanan ku no ta kuadra ku Beibel, eseinan ta oumentando den nos mundu, den e mundu religioso. Kada ken ta buska pa interpretá Beibel na nan gustu, na nan manera. Dus e lès aki ta di sumo importansia pa kada unu di nos paga tinu riba dje. E título di e lès di e siman aki ta bisa Beibel, Fuente Outoritativo di Nos Teologia. Beibel e outoridat máksimo i apsoluto di nos teologia. Dus no tin riba Beibel. E Beibel ta esun riba kua nos tin di evaluá tur loke ku nos ta interpretá si e ta den konkordansia ku e Beibel sí òf nò. Si yega asina leu ku ora ku nos pa bon ku nos a pensa algu, Nos a analisá algu, pero si e no ta den konkordansia ku e Beibel, e tin ku kai. I esei e lès ta bai mustra nos e siman aki. O awe mainta, pasobra nos a studia nos lès kaba. Beibel ta e fuente di e kristian. Nos mester bisa ku e bersíkulo tambe ta un bersíkulo masha masha na lugá i klave den e mundu religioso, pero prinsipalmente pa esnan ku kier sigui e Palabra di Dios manera Dios ta indiká. Anto Dios ta duna algun bersíkulonan pa indiká ku si nos Pa, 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 pa kada un di nos wak si nos ta riba kaminda si òf no. E indikadornan aki ta pa hasi nos pa midi. Anto kada unu di nos e ora ei, ora ku nos mira e bersíkulonan aki, manera e bersíkulo di memoria aki den Isaías ocho, 20, e ta duna nos e ora ei e direkshon kon pa evaluá Si e kos ta bon òf e kos ta malu, si mi ta riba kaminda òf mi no ta riba kaminda. E bersíkulo ta bisa den Isaías ocho, 20, Bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Importante i un bersíkulo klave ku Dios ta indiká den Isaías ocho, 20. Bai na e lei i na e testimonio. Bai na e palabra di Dios. Si hende o kualkier kualkier interpretashon ku hende ta duna no ta konforme di e Palabra di Dios, di e lei di Dios, di e testimonio di Dios, ya bo sa kaba. Ku ta pasobra no tin lus den e personanan aki den e loke ku nan ta bisa. Dus den otro palabra e ora ei ta skuridat. Skuridat ta rondoná esaki. I si ta mitar bèrdat ta skuridat. P'e motibu ei esaki ta e versíkulo klave pa e siman aki. Si nos mira den promé Juan Den Promé Juan e kapítulo e kapítulo dos e versíkulo kuater tambe e apòstel pa Juan ta bisa, Esun ku bisa mi konosé i no ta warda su mandamentunan ta un gañadó i e bèrdat no ta den dje. Ma esun ku warda su palabra, den dje e amor di Dios a wòrdu perfekshoná berdaderamente. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta den dje. A ripará ku Juan tambe ta papia e mesun kos ku Isaías. Esun ku bisa mi konosé Dios i no ta warda su mandamentunan, na promé lugá e ta un gañador. Anto no tin bèrdat den dje. Dus no sigui plui buska ma buska algu bon for di e persona aki. Loke ke ta papia mester ta di akuerdo ku e Palabra di Dios, anto e ora ei tin sentido pa por skucha e persona aki. Ok? Dus, nos ta haña awendia, mi rumannan, ku no tin kasi ningun denominacion cristian ku ta usa e Bijbel pa eh, ku ta keda sin usa e Bijbel pa por reemplasa of of pa por eh, duna, splika loke ku nan kier trese dilanti. Kasi tur denominacion, tur ta usa e Bijbel pa nan por funda loke ku nan ta nan ta bisa. Sinembargo, e papel i e outoridat di e Santu Skritura ta Bo a wòrdu duná su su kontenido. Loke ku a wòrdu duná ta pa kada unu di nos, mi rumannan, haña e mehor teologia, e teologia korekto di loke Dios kier transmití na kada unu di nos. Nos tin di bisa, mi rumannan, ku tin e lès ta mustra ku tin siguramente komo sinku, sinku Faktornan, nos ta yama nan tambe fuentenan, sinku faktornan, sinku influenshá nos forma di interpretá e Santu Skritura. Anto e sinku faktornan aki òf e sinku fuentenan aki, esun di promé ta tradishon. E di dos, eksperensha. Esun di tres, kultura. Di kuater, rason, rason. I esun último, Beibel mes. Awor, laga nos ban kuminsá ku esun di promé, tradishon. Tradishon, mi rumannan, nos tur konosé tradishon. No nesesariamente ku tradishon ta ta malu. Tradishon riba su mes no ta malu. Tradishon hopi bia e ta e ta laga nos kòrda i laga nos ta sigur, laga nos ta ankrá na e rais for di unda nos a bini. Entonces kende bo ta kòrda bo rais, esi for di unda bo a bini. Awor, Beibel ta bisa den Kolosensenan kapítulo dos versíkulo ocho, Paga tinu sí, mira pa ni un hende no kohe boso prezu dor di filosofia i engaño bano, segun tradishon di hende, segun e prinsipionan elemental di mundu i no segun Kristu. Dus, Beibel ta atvertí nos, tradishon por ta bon, pero wak paga tinu, pasobra no ta tur tipo di tradishon ta bon. Por ehèmpel, wak un bon tradishon aki, kaminda e apòstel Pablo ta papia na e rumannan den. Promé Korintionan kapítulo 11 e versíkulo 2. Wak un tradishon bunita aki. Awor mi ta elogiá boso, Pablo ta bisa nan, pasobra boso ta kòrda riba mi den tur kos i ta i ta tene firme na e tradishonnan manera mi a entregá nan na boso. Akinan Pablo ta elogiá e tradishon di e rumannan aki, ku nan a keda tene firme na loke ku Pablo a siña nan. Esaki ta un bunita tradishon. Tambe nos ta haña den Segundo di Tesalonisensenan, e kapítulo tres, e bersíkulo e bersíkulo bersíkulo seis, e ta bisa, Awor nos ta ordená boso rumannan den e nòmber di nos Señor Hesu-Kristu pa boso alehá boso di tur ruman ku ta biba un bida desordená i no segun e tradishon ku boso a risibí for di nos. Nos ta pidi bosnan pa bosnan alehá boso di tur ruman ku ta hiba un bida desordená i no segun e tradishon ku boso a risibí for di nos. E rumannan a risibí un tradishon seka apòstel Pablo, es di, nan a risibí e forma korekto di hasi e kosnan di Dios. I Pablo ta bisa nan, Bosnan mantené e tradishon aki. Awor, ora ku nos pasa pa Hesus, Hesus ta duna nos, ta bisa nos pa nos tene ainda muchu mas kuidou, pasobra den su tempu nan a yega serka Hesus. Ora ku nan a yega serka Hesus, Beibel ta bisa nos den Marko, Evangelio di Marko, Capítulo shete, e for di versículo uno te cu versículo diestres, Bijbel ta duna nos ora cu nan a yega cerca Jesus, nan, esta e fariseonan, e escribanan, nan a yega y nan a cuminsa cuestiona. Mira con nan a cuminsa. Ban lesa algun di e pasashinan aki. E discipelnan, nan a cuminsa reclama cu e discipelnan tabata come pan Un ku man impuro, esta sin laba man. Pasobra e fariseonan i e eskribanan, nan tabata kumpli di e forma aki, Beibel ta bisa ku e tradishon di e ansianonan. E ansianonan a kuminsá ku esaki. I nan a kontinuá kuné. Awor, labamentu di man ta algu higiéniko masha masha na su lugá. Mester laba man tur momentu ne, pero no ta esei ta loke ku e fariseonan tabata strès riba dje kinan aki pa e parti higiéniko, sino simplemente e tradishon E tradishon ku nan grandinan, ansianonan, a siña nan. I na bersíkulo kuater e ta sigui bisa, I tin hopi otro kos, Hesus ta bisa nan, tin hopi otro kos di tradishon ku nan ta, ku nan a risibí pa nan kumpli kuné, manera labamentu di kopa i kanika i wea di brons. Tin hopi otro tradishonnan mas ku bosnan tin ta kumpli kuné. Na bèrsikulo sinku e ta bisa nan, Pakiko boso disipelnan no ta kana segun tradishon di e ansianonan? Esta, nan ta puntrando, esta e disipelnan i puntrando Hesus, Pakiko nan Nan no ta kamna segun tradishon di e ansianonan, ma nan ta kome pan ku man impuru. O, nan pregunta no tabata tantu e nan pregunta no tabata tantu pa pa Awor, laga mi pone di otro forma, nan pregunta mas bien tabata pa kuestioná E echo ku pa nan e disipelnan no tabata laba man, nan tabata kuestioná e disipelnan aki. Anto, dor di e forma aki pa nan por haña Hesus ku nan tabata buska di tur manera pa nan hañ'é pa koe den un trampa. Dikon e disipelnan no ta laba man segun tradishon? Anto kada bia nan ta bisa, segun e tradishon di e ansianonan. Anto e ora di Hesus di ku nan, Ku rason Isaías a profetisá di boso, hipokritanan! Manera ta pará skirbí, E pueblo aki ta onrá mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu di mi. Nan kurason ta leu, pero leu for di mi. Anto ta sigui, e ta bisa nan awor, Ta por nada, ta en bano nan ta onrá mi siñando komo doktrina e preseptonan di hende, neglishando e mandamentu di Dios, boso ta tene boso mes na e tradishon di hende. Bo ta ripará ku Manera bo bisa bo, nan no tabata tantu pa e kuestion di higiena, sino mas bien e énfasis tabata mester tene na e tradishon di e ansianonan. Pero Hesus ta bisa nan mesora, Bosnan ta tene na tradishonnan di e ansianonan, e ta prinsipal pa bosnan, e ta primordial pa bosnan. Miéntras tantu, loke ku Dios mes a bisa, Bosnan ta neglishá. Boso ta neglishá e mandamentunan di e Dios Kreador di shelu i tera, anto e tradishon di e di e ansianonan ku ta hendenan mortal, esei bosnan ta tuma mas na kuenta ku mi palabra mes. Ta ripará kon leu tradishon a bai? Aki nan a pone tradishon riba e Palabra di Dios. Tambe na versíkulo nuebe, el a bisa nan, Bunita asina boso ta pone e mandamentu di Dios un banda pa kumpli ku boso tradishon. Ora ku tradishon yega na e nivel aki kaminda ku e ta riba Palabra di Dios, mi ruman, e ta kompletamente robes. Nos awendia, nos tambe a lanta ku hopi tradishonnan di nos grandinan, pero nos mester evaluá esaki ku e Palabra di Dios. Nos a lanta ku hopi tipo di bijgeloofnan, ha? Pero si e bijgeloofnan, e tradishon, e kosnan ku nos a bin ta mira nos mayornan ta hasi, nos tambe ta hasi nan sin puntra ta di for di unda esaki a bini, anto evaluá esaki ku Beibel, ku Palabra di Dios ku tin e último palabra. Si nos no hasi esaki anto nos ta keda ku den e kustumber aki, mi ruman, finalmente Dios tin di bisa bo ne mi yu, ba ku e tradishon pone dilanti, pero mi palabra mes ba pone un banda. E di ku na esta bunita di bosnan pone mandamentu di Dios un banda. Ta un kos hopi serio sa. Pone mandamentu di Dios un banda pa sigui ku tradishon. Mi rumannan ku ta skucha mi, wak ki tipo di tradishon bo tin awe aki ku e ta kuadra ku e palabra di Dios. Aka mi bai un tiki mas dilanti. Pasobra loke ta pasa ta ku nan tabata kier pa e yunan honra nan mama ku nan tata, manera Beibel ta bisa, pero kiko? Nan a añadí, nan a añadí na e mandamentu di Dios aki, bisando aserka kaminda ku, mira ki yu, mehor bo bai biba na tèmpel. Pa bo, pa, pa bo e ora ei por wòrdu dediká na tèmpel. Nte kos di Dios a bisa. Pasobra ora ku e yu bai biba na tèmpel, e yu no ta na kas pa e onra su mama ku su tata. Dus, Dios a bisa, Onra bo mama i bo tata ta na kas e mucha mester ta. Pero nan a añadí nan tradishon aserka di bisa mehor nos dedik'é na tèmpel, mihó e e e bai biba na tèmpel. Ta un tradishon ku Dios no a papia di dje esaki ta. Despues nos ta haña nos ta pasa e ora ei pa e parti di eksperensia. Nos a kaba di mira tradishon, nos a bisa for e prinsipio, si e tradishon no ta di akuerdo ku Beibel, lag'é para, sigui Palabra di Dios. Awor, eksperensia. Eksperensia, kon importante eksperensia ta? Wèl, mi ruman, eksperensia tambe ta algu E no ta malu, e tin su banda bon kuné pero nos tin di paga tinu pa nos eksperensianan ku nos ta pasa o biba e ta den konkordansia di akuerdo ku e Palabra di Dios. Romano kapítulo dos versíkulo kuater ta bisa, Òf bo ta menospresiá e rikesa di su kariño, toleransia i pasenshi, sin sa ku e kariño di Dios ta hiba bo na arepentimentu? E promé parti aki di e versíkulo aki ta laga nos komprondé ku Dios awor den su Palabra ke pa nos eksperensiá Dios mes. Dios kier pa nos tin eksperensia ku Dios. I nos mester mester pasa tempu ku Dios pa nos haña eksperensia ku Dios. Des nos no mester menospresiá e rikesa di su kariño, e toleransia i e pasenshi. Tur esakinan, mi rumannan, ta eksperensianan ku Dios a pone na nos alkanse pa nos por pasa tempu kuné, anto e ora ei nos ta, nos por bisa, Mi tabata tin un bon eksperensia ku Dios, òf Mi tin un bon eksperensia di Dios pasobra mi a eksperensiá su kariño, mi a eksperensiá su toleransia, mi a eksperensiá e pasenshi ku e tin. Oke? Pasobra ta esaki, e pasenshi, e toleransia di Dios aki, ta hiba nos na arepentimentu. Salmo 34 versíkulo 8 ta un bunita teksto ku ta hiba nos mas profundo den e parti di eksperensia aki si nos ke gosa di un eksperensia ku Dios, pa nos bisa ku eksperensia aki ta bon. Salmo 34 versíkulo 8 ta bisa, O purba i mira ku Señor ta bon. Purba! Pega na Dios. Buska un eksperensia ku Dios. P'esei ta usa e palabra purba. Abo mes tin ku purba. Un hende no por purba pa bo pa bo sa ke kos ta dushi sí òf no, òf marga. No. Abo tin di purba bo mes. Anto den kaso di Dios, Nos kada unu Dios ta duna e privilegio di purba pa nos mes, pa nos haña eksperensia si Dios ta bon si òf nò, pero nos mester bisa mesora, Dios semper ta bon. E ta bisa, Bendishoná ta e hende ku ta tuma refugio den dje. Ora ku nos purba Dios, nos ta tuma nota ku Dios ta bon, einan ta e kaminda pa nos tuma refugio den nos Dios. Pero ki di malu tin den eksperensha? Kiko di malu tin den eksperensha? Mesun kos ku Dios ta invitá nos pa nos por pasa tempu kuné, eksperenshá su poder. Pero tin tin kos malu tambe. Tin eksperensianan malu tambe. Wak na e bersíkulo aki bo ta mira un eksperensia ku no ta e no ta bon eksperensia aki. Nos ta haña den e Levítiko, Levítiko kapítulo 19 bersíkulo 31 i bersíkulo 26. Kiko di malu tin den eksperensia? No sigui tras di montadó ni spiritista. No konsultá ku nan pa wòrdu kontaminá dor di nan. No mira destino, esta, no bai wak destino. Ami ta Señor boso Dios. E tipo di eksperensia aki tin hende ku a bai hasi e tipo di eksperimentonan aki. Tin hopi, laga mi pone esaki, tin hopi hende ta bai konsultá ku spiritismo. Tin hopi hende ku ta bai buska nan drechi, nan destino. Serka hendenan aki bai lesa man, lesa karta, wak den bola di kristal kon ta ku mi futuro. Anto bo tende algun di nan bisa, Yu, a bai hopi bon, e ta bisa bo tur kos e ta bisa bo. No, ami ta tin bon esperensia kuné. Mi ruman, esaki ta un esperensia ku Dios delantá a bisa. Si boso ke tin bon eksperensia, pasa tempu ku Dios. No bai pasa tempu ku spiritismo, pasobra es asuntunan aki ta asuntunan diabóliko. Bo ta pas, bo ta hañando eksperensia kon Satanas ta. Laga mi pone bòt pa bo komprondé. Bai konsultá ku enemigu, e por duna bo algu bon pa momentu, pero despues e ta bini bèk pa bo. Dus, nos mester hasi manera e hòmbernan den pasado, den Tèstamènt Bieu, den Tèstamènt Nobo. Por ehèmpel, Jakòb, ora ku el a hui bai na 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 kas di su tio Laban, ora ku e tabata drumí den riba riba suela, Beibel ta bisa nos ku einanan un lus aparesé riba dje, i el a drumi soña kon un trapi pegá abou i pegá na shelu, anto angelnan tabata subi baha. Wèl, bo sa, ora Jakòb a lanta e di, Berdaderamente esaki ta kas di Dios. Pues Jakòb a haña un eksperensia úniko ei ku Dios. Pedro, den Testament Nobo, tambe, ora ku Hesus a bisa nan tira e reda e otro un banda, el a duda un tiki den bisando, Pero Señor, wak, henter anochi nos a piska kesina, pero riba bo palabra mi ta tira e reda. I ora ku el a tira e reda, nan a kohe asina tantu piska. Pedro a mira aki Yuda nan trese e reda un poko mas serka, despues bula na awa, sali bai tera. Bai kai na rudia dilanti Hesus. Bisa Hesus, Bai for di mi, mi ta un pekador. El a eksperensiá e poder di Dios. Esakinan ki ta dushi eksperensianan ku Dios kier pa nos eksperensiá. No seka e enemigu di Dios. No ta e mehor kos. Pasobra einan mi ruman enemigu e ta tuma, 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 tuma di bo, i despues mi ruman e ta tuma finalmente bo bo bida tambe final. Kultura tambe ta algu mi ruman ku e ta malu. Kultura tampoko no ta malu riba su mes, pasobra nos tur ta pertenesé na un kultura. Nos tur ta parti di kultura, kaminda nos a nanse, e bar, e kas, e bario, e lu, e pais. Nos tur ta parti di e kultura. No hende ta skapa di e kultura, ningun, ningun persona. Nos sigur Ora ku segun ku nos ta birando grandi, nos ta mira riba nos nos grandinan, kiko nan ta hasi, kon nan ta komportá, kiko nan ta papia. Anto esaki hopi bia nos ta lanta kasi ke den e mesun direkshon ku nos grandinan. Bo sa un bia tabata tini mas skucha un historia kaminda Tabata wòrdu bisá ku tabata tin kasitanan masha chikitu traha, anto e tribu aki nan semper e porta di e di e kasita tabata hopi kòrtiku, hopi abou, chikit asina, ku mester baha kabes asina aki pa no dal kabes den e e rand di e kozein pa por drenta bai paden. Bolbe baha kabes, pa no dal kabes, bini pafó. Pero ku tempu, e hòmber aki, kasiki aki a muri, pero e yunan di dje ku semper a kustumbrá mira nan papa, e kasiki aki, ta sak kabes abou pa drenta den kas. Nan no a buska drechi ta pa ki motibu e ta sak kabes abou pa drenta den kas. Anto un persona ku a bai einan pa hasi un investigashon einan a tuma nota ku maske ku ku e hendenan tabata kòrtiku, tur esnan ku tabata tin ku drenta den e kas tabata baha kabes abou, sak i drenta den e kas, ora ku nan ta bin pafó, sak kabes bini pafó. El a disidí di puntra nan, Ta dikon nan ta baha kabes abou drenta, baha kabes abou sali? E ora ei unu di e yunan a bisa, Pasobra semper nos papa tabata baha kabes abou p'e drenta bai paden, baha kabes abou pa e bini atrobe pafó. I esei nos a kustumbrá kuné. Wèl, mi ruman, einan bo por tuma nota ku nos por tuma esta kultura di nos grandinan. Anto hasi e kos aki un tradishon, hasi e kos aki, es decir, nos eksperensia, lokual no tin un base. Den Promé Juan kapítulo dos, bèrsikulo dieseis ta bisa, Pasobra tur loke ku tin den mundu, e deseo di karni i e deseo di wowo i e orguyo di bida, no ta bini di e Tata, sino di e mundu. Tur loke ta e deseonan aki. Kultura. Kultura, mi ruman, no ta malu, pero nos tin ku paga tini ku kultura pa kultura no tuma e lugar di Beibel. Kiko di bon tin den kultura? Ha? Pasobra tin bon kultura, tin bon kultura. Den hopi paisnan kultura tin un influensia bíbliko grandi. Te hasta den e paisnan ku no ta asina, nos ta haña elementonan kultural ku ta perfektamente kompatible ku e siñansanan bíbliko. Pero kiko malu tin den kultura? Kultura por tin rasgonan ku ta ku ta hasi e kos malu komo si fuera ta bon e ta, òf visa versa. Oke? Kultura, Nos tin ku paga tino ku kultura pasobra kultura tin sierto rasgonan òf rasgonan, laga mi pone kultura, nos mester evaluá kultura ku e palabra di Dios, esta Beibel. Anto manera nos a bisa for e prinsipio, si e loke ku nos ta eksperensiá ki yama kultura, ta mi kultura, ta mi kultura. Si Beibel no ta aprob'é, e kultura ei tin di kai abou. Si tin algu ku mester wòrdu kambiá, ta nos rasgonan kultural ku tin ku wòrdu kambiá. Nos forma di mira kos, e deseonan ku nos tin, ku nos a bin ta kustumbrá kuné, ta bisa, ta mi kultura, ta mi kultura. No! No, mi ruman, Dios a pone e Palabra di Dios pa nos evaluá nos kultura di di akuerdo ku e Palabra di Dios. Nos ta pasa na parti rason. Rason, e forma di razoná. Algun hendenan ta usa nan rason i ta konkluí ku nan rason, si nan rason a bisa nan tal kos ta bon, nan ta bai su tras. Den Dos Korintio kapítulo kapítulo dies, bèrsikulo sinku, Beibel ta bisa nos, Laga nos destruí tur argumentonan i tur orguyo ku ta lanta kontra e konosementu di Dios, i laga nos tuma prezu tur pensamentunan pa nan por someté na Kristu. Esta tur nos argumentonan, nos forma di razoná, nos nos konosementu ku ku nos tin, nos eksperensia ku nos tin, i nos kultura ku nos tin, tur esakinan aki tur mester wòrdu someté na Kristu. Si ora ku nos someté esakinan aki na e Palabra di Dios, e no tin pia pa para riba, nos mester bisa, Oke, bon, mi rason bo tin di para ketu akinan pa motibu ku Dios su Palabra ta riba loke ku ami a razoná. E konklushon ku ami a yega na dje ta robes. Beibel ta e último outoridat riba tradishon, riba eksperensia, riba kultura i riba nos rason. P'esei, Dos Pedro unu, 12 ta bisa, P'esei semper lo mi ta kla pa rekordá boso e kosnan aki. Kòrda boso e kos, pasobra e mente no por akapará tur kos. Maske boso sa di nan kaba i a wòrdu stablesí den e bèrdat ku boso tin awor. Juan kapítulo dieseis, ocho, nos ta haña, e ta bisa ku ta E ora e bini papiando di e Spiritu Santu, ora ku e bin, lo e konvensé mundu di piká i hustisia i huisio. E Spiritu Santu ta esun e klave di Beibel. E klave, e ta esun ku a inspirá e outornan di Beibel, e ta esun ku a ku ku por hasi nos komprondé ku loke nos ta kere Ta bon òf e ta malu? E spiritu santu ta esun ku ta konvensé hende di bèrdat i huisio. Si e si e rason ta bisa bo tal kos, e spiritu ta bisa bo otro kos, e spiritu di Dios tin outoridat máksimo riba loke bo rason ta duna bo. Pasobra Proverbio nuebe, bèrsikulo dies ta bisa. E temor di Señor ta e prinsipio di sabiduria. Temor pa Dios na promé lugá ta prinsipio di sabiduria, anto konosementu di Esun Santu ta komprondementu. Awor kiko di malu tin den rason? Ta un kos masha peligroso pa kere ku nos rason por akapará tur kos. Dor di nos dor di no aseptá e kosnan ku nos rason no por komprondé, nos ta rechasá loke nos no por komprondé, loke ta sobrenatural. Nos ta alehá nos for di Dios, kende ta e úniko ku por duna nos salbashon i bida eterno. Es desir, tin tabatin un siglo, un tempu, kaminda ku rason a bira e kos prinsipal. I hende a kuminsá razoná, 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 i nan a hasi rason nan Dios. Si mi rason ta bisa mi ku e kos aki ta malu, e ta malu maske Beibel a bisa otro kos. Mi rumannan, tur loke ku e bini na e mente ke ta razoná, si nos mester evalu'é ku Beibel, e Palabra di Dios, pasobra e Palabra ta riba nos rason. Mi ta kòrda nan un historia ku ta wòrdu duna kaminda un di e presidentenan di Estados Unidos, Thomas Jefferson, e hòmber aki a disidí ke men ku su rason ta riba Beibel. El a disidí di kita tur loke ta peta e kos ei no ta lógiko i pone su rasonamentu. Por ehèmpel, el a kita tur e milagernan di Hesus ku tin den Beibel. El a kita te asta e asuntu di resurekshon di Hesus. E ora ei di awor e Beibel ta bon asina aki. E kier a imponé su rason riba Beibel. Mi ruman, ni maske kuantu nos disidí ku ta nos rason t'esun máksimo, nos ta grandemente ekiboká pasá finalmente e Palabra di Dios lo triunfá. E último parti di e lès ta papia di nos, papia ku nos di e Beibel. E Beibel, pasobra, e teksto ta bisa, pasobra si boso a kere Moises, Hesus papiando, boso lo a kere mi, pasobra el a skirbi di mi. E patriarkanan, e profetanan, nan tur a skirbi di Hesus. Nan tur a papia di Hesus. Des, e palabra skirbí tin su outoridat. Hesus ta bisa nan, Moises a skirbi di mi. Loke tin pará den Beibel ei ta loke Moises a skirbi di mi. Kere loke Moises a bisa. Pero e echo ku boso no ta kere Loke Moises a loke ami ta hasiendo, boso no ta kere tampoko loke ku Moises a a skirbi. Dikon? O, laga nos pone e e pregunta, Kiko di bon Beibel tin den dje? Mi rumannan, Beibel ta e buki ku Hesus mes ta invitá nos pa studia. Nos ta guarda den Juan capítulo 5 versículo 39 ku ta bisa boso ta ristra e skrituranan, ah, pasobra den nan nan ta duna testimonio di mi, ah, pasobra ta nan ta loke ta duna boso bida eterno. Dios ta invitá nos, Hesus ta invitá nos pa nos por skudriñá e skritura. E ta manda nos ke ta bai na e Skritura. E Skritura. Dios, ku hendenan bini serka nos, bin bisa nos esaki, bisa nos esaya, mi ruman, evalu'é mesora ku e Palabra di Dios. Beibel ta e Palabra inspirá di Dios, útil pa nos siñansa. Dos Timoteo tres bèrsikulo dieseis ta bisa, Den asuntunan di fe i doktrina, e ta riba tur tradishon. Tur eksperensha, tur kultura i rason, nan tur mester wòrdu evaluá i analisá dor di e Palabra di Dios. Ora ku nos evaluá tur kos atraves di e Palabra di Dios, e ora ei mi ruman, nos e ora ei ta mira kiko ta bèrdat i kiko no ta bèrdat. Awor, kiko tin di malu den Beibel? Nada! Absolutamente no tin nada malu den Beibel. Beibel por skirbi sí di e kosnan malu ku a tuma lugar, pero no ku Beibel tin algu malu kuné. Semper i kuando si nos permití. pa wòrdu guiá den su estudio dor di su propio outor ku ta e Spiritu Santu. E Spiritu Santu si ta e ta guia nos den e kaminda, si ta e ta guia nos den e Palabra di Dios, mi ruman, semper lo e guia nos riba e kaminda korekto. Pero e ta e outor, e ta esun nos nos konsolador, nos konsehero, e Spiritu Santu. E Spiritu Santu e ta bisa nunka lo guia nos na un bèrdat òf komprondementu ku ta kontrali loke e mes a revelá den den e propio Beibel. Awe ki un hende no por sinta bisa, E Dios a bisa mi ayera nochi ku mi tin ku bai bati bati tal persona pasobra el a hasi mi daño. Dios a bisa. Mi ruman, si, si Dios a bisa stima bo próhimo meskos ku bo mes, Dios por bisa bo, mira, bai bati tal persona pasobra el a hasi bo malu. Des, tur loke ku nos ta pensa, tur loke ku nos ke hasi, Santu Skritura t'ei pa nos evaluá esaki kuné, pasobra nunka e Spiritu Santu por bisa bo un otro kos di loke ku el a pone den Skritura. E ta bisa bo e mesun kos. Dios ta konsistente den loke ku e ta papia. P'esei Beibel ta bisa nei, Hesukristu ta keda e mesun ayera, awe i pa semper. E no ta kambia. I finalmente, finalmente, Mi ke terminá ku e e parti aki saká fo'i Edukashon Kristian página 227. Nos no mester permití ku ningun argumentu humano desviá nos di un investigashon kompletu di e bèrdat bíbliko. E opinionnan i kustumber di hendenan no mester wòrdu risibí manera ku nan tin outoridat divino. Dios a revelá den Su Palabra den kiko ta konsistí e tur i deber di hende, i nos no mester laga nos mes wòrdu apartá for di e gran norma di hustisia. El a manda su úniko Yu pa tabata nos ehèmpel i e ta invitá nos pa skucha na dje i siguiele. Masha bunita sita! Mi rumannan, e Beibel, òf e spiritu santu, e ta esun ku ta guia nos mente na e Beibel. E spiritu santu ta esun, mi ruman, ku ta yuda kada unu di nos keda riba kaminda. P'esei, no permití argumentunan humano desviá nos for di mi mes investigá loke ku Beibel ta bisa. Anto, niun teksto di Beibel no ta kontradusí otro. Si bai un kaminda ku el a bisa, Kei, rekordá e dia di Sabat pa bo santifik'el, bo no por haña un otro kaminda un outor den Beibel ta bisa, Rekordá un otro dia i tenel e santu. Dios ta konsistente. Dios su Palabra ta keda e mesun kos awe, mañan i pa semper. P'esei, mi rumannan, E e les di e siman aki ta un les ku nos mester gara duru na dje, pasobra lo yega dianan, lo yega e tempu den kual hende lo trata di kambia e Santu Skritura pa pone pa akomod'é na nan sistema. Pero abo sa awe ku maske kuantu hende trata di kambi'el, aki bou riba tera Teke di nobo na nan manera serka Dios si e palabra di Dios ta permanece pa ningun manera. Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Ku Señor por bendiciona nos pa kiko ku sosode awor aki o den futuro nos keda ankra na e palabra. Dios bendiciona kada uno di Rumannan, awe mainta. Mi rumannan, despues di a repasá e lès aki, ta bon pa nos terminá den un palabra di oracion pidi Dios pa E guia nos. Señor Dios, danki pa e lès di Sabaskol aki. ku ta siña nos ku bo palabra tin outoridat. Danki Señor Dios ku bo palabra su sí ta sí, su no ta no. Permití Señor Dios ku nos por skudriñá e skrituranan. Permití ku kada unu di nos por laga e Beibel ta sentral den nos bida i pa nos laga nos kultura, nos tradishonnan, nos eksperensia, nos rasonnan tur kai ora ku nan no ta di akuerdo ku bo Palabra. I laga nos adaptá nos na e kultura di shelu. Danki pa skucha nos, siña nos kada dia kon investigá bo Palabra pa nos konosé e bèrdatnan selestial. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi rumannan tur pasa un bon dia, tur kos bon, te otro siman ku Dios ke. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. En la oración. E kantika ku nos ta tende di fondo ta bisa, Den orashon mi ta haña kalma. Den orashon mi ta haña pas. Hasi orashon na Dios ta refreská alma. Papia ku Dios ta trese konsuelo. Sí, orashon ta un yabi, un yabi disponibel bintikuater shete, bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman. Un èrmènt pa tur situashon. Pero no tur biaha nos ta usa esaki, i ta p'esei nos ta pèrdè kalma, nos ta pèrdè pas, nos alma ta bira seku i desesperá. Kisas bo a yega di pasa dor di un situashon asina ferfelu ku bo a keda drai purbando resolvé esaki, te na e punto di lubida dobla rudia pa hasi orashon. I despues ku e kos a sali fo'i man, einan bo ta hasi orashon? Pues Beibel ta rekomendá nos nèt kontrali di loke nos ta hasi. Den e buki di Filipensenan kuater, seis, shete ta bisa lo siguiente, No preokupá pa nada. Esei ta promé kos, pero nos no ta hasi. Ma den tur kos, pa medio di orashon i súplika ku gradisimentu, Ku e tekst aki den mente, laga nos sera nos wowonan i presentá nos petishon na Dios. Señor, nos ta pasando meimei di situashonnan difísil den e dianan aki. Bo ta konosé nos kurason i ku hopi biaha nos ta invertí e prioridatnan di nos bida. Ta p'esei nos ta hanshá ku strès, preokupá pa kon nos por resolvé esaki, lagando orashon komo último opshon. Pero awe nos ta rekonosé nos fayo i nos ta pidi pordon. Pero tambe nos ke bisa danki pa protege nos, pa kuida nos, pa libra nos di e malesa aki. Bendishona e persona ku bo a skohe pa presenta bo mensahe i tur e persona ku lo risibí esaki. Den nomber di Hesus. Amen. Ke tal mi ruman stimá? Danki di permití nos ta den bo kas, for di nos kas, asina i presentá bo e tema di awe mainta. Si bo por a ripará e título dje tema di awe mainta ta Dios ta komprondé bo miedu. I Dios ta komprondé mi tambe su miedu. Osea nos ta biba den un situashon bastante difísil últimamente. E dianan ku mi a logra hasi mi aktividatnan dor di sali bai supermerkado etsetera. Tin un miedu asta pa hende kuminda otro. Bo sa e kon ta bai bo sa. Anto hopi di nos ta ta bibando ku miedu, miedu di wòrdu infektá pa coronavirus, miedu di e situashonnan ku ta bai bin di mas dilanti den futuro, miedu den tur su fasetanan kaminda ok e miedu ku mi ta bisa mi tin pániko pa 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 no bira malu den momentunan aki, tin hende tin miedu di sali kas en si. E kos ei a generá miedu kaba sali kas ta peliger pa mi sali ora mi bin bek ki ta pasa. Tin di nos tin e miedu kaminda despues dje esaki kiko awor? Kon kosnan lo ta? Mundu lo kambia si ta sigur pero kon le kambia? Anto tur esakinan ta kosnan ku nos tur ta pensa na un momentu dado. Awor e pregunta lo ta miedu ta malu? Miedu Dios tin problema ku miedu? Pero nos título a bisa nos ku Dios ta komprondé bo miedu. Pero promé ku nos mira esaki for di e konteksto di e Palabra di Dios, ta bon pa nos sa kon miedu ta afektá nos komo hende, komo sernan humano, kon miedu ta afektá nos salú mental. I ta p'esei hopi mainta mi kier invitá mi kasá, sikólogo klíniko, pa e por a splika nos un tiki, pasobra hopi ta bon pa nos sa kon nos ta funshoná komo sernan humano, kon nos salú mental ta funshoná, anto relashoná ku miedu. E lo presentá esaki na boso i despues nos lo bin wak for di e perspektiva di Beibel e asuntu aki di miedu. Rumannan tur bon sabat. E tema di emoshonnan ta un di e temanan berdaderamente importante durante dianan aki di kuarentena. Pasobra ounke por parse ku koronavirus ta e protagonista di e krisis aktual, es bèrdat ta ku e ròl prinsipal den e kapítulo aki di nos bida ta nos emoshonnan. I debí ku ta asina nos mester konosé e personahe aki, emoshon. Laga mi introdusí e personahe pa bo por sera konosí kuné. Emoshon ta ruman di sintimentunan, pero no ta mesun kos. Emoshon ta un reakshon espontáneo. Emoshon ta pasa lihé i sintimentunan ta dura mas tantu. Emoshonnan ta innato, ke men nos tur ta nanse ku nan i asta mucha chikitu ta eksperensiá nan. Ta universal. Kada ser humano riba e planeta aki tin por lo ménos e seis emoshonnan básiko. Nan ta alegria, rabia, fis, sorpresa, tristesa i miedu. Investigadónan ta presentá emoshonnan asin'aki. Teorianan fisiológiko ta bisa ku emoshon ta e resultado di un reakshon interno di nos kurpa ku ta keda ekspresá di sierto forma dilanti di un estímulo. Un kos interesante di emoshonnan ta ku nan no ta un invenshon di hende, sino un kreashon di Dios, un regalo ku el a duna nos pa nos por balansá enter nos ser, un manera pa nos deshogá. Ta p'esei, ekspresá nan ta bon i asta saludabel, tanten nos por kontrolá nan i no laga nan kontrolá nos. Ya bo sa, alegria, rabia, fis, sorpresa, tristesa i miedu ta reakshonnan normal, natural di hende. Kada un di nan tin su funshon spesífiko, pero awe mi ta trese dilanti e karakterístikanan i e funshon di miedu. Miedu komo emoshon ta un respuesta kontrolá dilanti di un peliger real, kontrali di ansiedat, ku ta un respuesta deskontrolá dilanti di un peliger ku por ta real òf imaginario. Nos ta ekspresá miedu pa diferente motibu, por ehèmpel, un situashon di peliger real, enfrentá un situashon nobo, insertidumbre òf ora nos ta dilanti di un kos asina grandi, asina haltu òf asina profundo ku nos no por mira e totalidat di e kos, por ta un kos, por ta un situashon tambe. Rumannan, Rumannan ta korda ku mi a bisa ku emoshonnan tin komponente fisiológiko, neurológiko i kognitivo. Awor bo ta komprondé mas mihó. Miedu, por ehèmpel, ta produsí entre otro batimentu di kurason, un sensashon disagradabel den bo pechu. Esaki kiko ta? Un reakshon fisiológiko. Di otro banda, miedu ta produsí obnubilashon. Kiko ta un nubilashon? Ta un estado kaminda e persona ta pèrdè di forma pasahero e kapasidat di rasoná, di komprendé i paga tinu na kosnan simpel. Esaki tin di haber ku e parti neurológiko di hende. I e komponente kognitivo ta tuma lugá ora e persona ku ta dilanti di un situashon di peliger ta balorá i katalogá esaki komo si ta un situashon ku ta menasá su bida i ku ta superá su forsa, su kapasidat o si e ta konsiderá komo un situashon ku e por enfrentá. Awor komprondé sabiduria di nos Kreador. Tur e reakshonnan aki ta yuda nos pa mobilisá hopi energia den nos kurpa pa protehé nos di dos forma. Un por ta adaptá nos na situashon nobo òf skapá di situashon di peliger. Lamentablemente tin persona ku miedu no ta permití aktua di un forma adaptativo, sino ku nan ta blokiá. Tin biaha dibí ku e persona ta sinti su mes ku e no tin e kapasidat pa enfrentá e situashon. Pero laga mi bisa bo ku miedu no ta un excuse pa nos no avansá den bida. Korda eksperensianan di David. E palabra también ku el a bisa na Salmonan 56, tres, Ora mi tin miedu, lo mi konfia den bo. Amen. David tabata tin miedu, pero e tin un opshon, ta konfia en Dios pa laga su miedu un banda. Finalmente mi ke laga bo ku e frase aki, Ora bo tin miedu, hasié. I si bo tin miedu, hasi tòg. Pa su splikashon ku el a duna nos relashoná ku miedu i kon e ta afektá nos bida, nos salú mental. Na e momentunan aki laga nos tin un palabra di orashon pa nos bai drenta i studia e Palabra di Dios. Eterno Dios, awe mainta nos ta na bo danki ku bo ta permití nos studia bo Palabra. Den bo Palabra nos ta haña konsuelo, nos ta haña forsa, nos ta haña sabiduria pa enfrentá situashonnan difísil ku tin di haber ku nos salú mental i tambe nos forma di aktua i biba riba e planeta aki. Keda ku nos i bendishoná nos atraves di e studio aki den e nòmber di Hesus. Amèn. Pa nos kuminsá awe mainta, laga nos bai den Huesnan shete versíkulo nuebe i dies. Huesnan shete, nuebe i dies. Si bo a mira bon den e título di e tema nos a bisa ku Dios ta komprondé bo miedu, anto abou bo a mira e nòmber Gedeon. Pasobra awe mainta nos lo bai papia di Gedeon, un hòmber ku tabata tin miedu, pero kon Dios a us'é apesar di su miedu i kon e a permití Dios us'é apesar ku e tabata tin miedu. Beibel ta bisa nos den Huesnan shete, nuebe i dies, Awor, e mesun anochi ei Señor a bis'é, Lanta, baha bai kontra e kampamentu, pasobra mi a entreg'é den bo man, i si bo tin miedu di baha bai, Anto bai na e kampamentu ku bo sirbidó pura. Akinan tin un palabra klave klave den e teksto bíbliko aki. Beibel ta bisa nos ku Gedeon, pasobra di Gedeon Beibel ta papiando kinan, Dios ta bis'é si bo tin miedu òf si Dios bisa bo ta pasobra Dios sa. Desde ora Dios a bis'é mesora si bo tin miedu, ante ora ei trankil bo no tin mester bai bo so. Pero pa nos komprondé henter e relato, e historia bíbliko aki, ku ta un historia masha emoshonante mes, ta bon pa nos wak e konteksto. Kiko a pasa? Dikon Dios tabata bisando e palabranan aki? Anto pa nos komprondé e konteksto, nos tin ku bai Huesnan seis diesdos. Te ku dieskuater. Anto hine e palabra di Dios ta bisa nos, I e angel di Señor a paresé na dje i a bis'é, Señor ta ku bo, o guerero balente. E ora ei Gedeon a bisa, O mi Señor, si Señor ta ku nos, pakiko tur esaki a pasa ku nos? Unda e milagernan ta ku nos tatanan a konta nos di dje, bisando, No ta Señor a saka nos for di Egipto? Ma awor Señor a bandoná nos i a entregá nos den man di Median. Akinan nos ta deskubrí un par di asuntu hopi interesante. Beibel ta bisa ku e angel di Jehová a paresé na Gedeon. Ke men, Hesus mes, himself, Hesus, a paresé na Gedeon. Anto Hesus ta bisando Gedeon ku e ta guerero balente. Anto no tabata e pastor di distrito, no tabata e presidente di asosiashon, no tabata e presidente di union, no tabata esun di divishon, ni tampoko esun di asosiashon general. No, mi ruman. Esun ku a presentá dilanti di Gedeon tabata Hesus mes. Anto Hesus tabata bisando Gedeon, Mi tin un mishon pa bo, paso ami ta konsiderá bo un guerero balente. Anto mesora Gedeon ta sali kuminsá bisa, Señor, warda, warda, mi ke sa bo ta n'e adrès robes i, Señor, bo ta papiando di libra for di ken? Señor, bo a bandoná nos. Señor, nos mayornan a papia ku nos di milagernan ku bo a hasi, pero nos no ta, ami no ta mirando milager. Loke mi ta mira, Señor, ku nos ta den man di e medianitanan. Anto bo sa ku den nos eksperensia kristian hopi be nos ta, bo sa, kuestioná Dios den nos pensamentunan. Señor, pero si, si abo ta Dios, dikon e kos aki a pasa ku mi? Dikon den situashon aki di covid diesnuebe m'a pèrdè mi trabou? Ami ku a pone mi kas pa tin grupo chikitu, ku tabata kore outo pariba pabou hiba bishita dia di kampaña, ami ku den tur programa mi ta ta saka sèn fo'i mi saku, Señor. Pa apoyá e obra. Anto awor aki bo ta laga mi keda sin trabou. Awor aki mi no sa ki pa hasi. Mi a skibi mi nòmber riba tur lista, anto mi no ta hañando yudansa di niun hende. Nos hopi bia nos ta kuestioná Señor. Ora un ser stimá di nos ta agonisá, ora un ser stimá di nos fayesé, Señor, unda bo ta ta? Dikon bo no hasi e milager? Nos a pone henter iglesia na kadena di orashon mardugá, pero nada no a sosodé. Anto mes, mes, mesun kos ku Gedeon, nos tambe por kuestioná. Anto bo sa, Señor a tende Gedeon su kuestionamentu, pero Señor a bis'é, Bai den e forsa aki ku bo tin i libra Israel for di man di Midian. No ta ami ta manda bo. Bo sa mi ruman, Señor no no ta ergiu ku nos, e no ta argumentá ku nos. Hopi be nos ta keda argumentá, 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 kuestioná, rabia, kunsumí. Señor su palabra ta su palabra. I akinan Señor ta bisa, El a tende Gedeon? Klaro ku sí. Pero Señor no a bai bis'é, Bo sa ki ta pasa, Gedeon? Wak, bo sa dikon no. Pero no, Señor simplemente a sigui riba loke el a bin hasi. M'a bin skohe bo pa un mishon, anto e mishon ta libra Israel. Anto mi ruman, awe mainta mi ke bisa bo ku si bo ta skuchando e mensahe aki, ta paso Dios a skohe bo pa algu speshal. Dios tin un plan grandi pa bo. Kisas bo no ta mir'é ainda. I kisas bo tin miedu di hopi kos, inkluso bo por tin miedu asta di frakasá. Pero Señor ta bisa bo, Mi tin un plan pa bo. Anto pa nos komprondé un tiki loke tabata pasando akinan den e asuntu di Median aki, nos mester bai un tiki mas patras den Huesnan seis, unu ku dos, pero sin ku mi keda sin bisa bo ku e promé kos ku nos ta deskubriendo den e porshon di Beibel aki ta ku Dios a skohe Gedeon pa e mishon di libra su pueblo. Dios a skoh'é. I mi ke bisa bo ku abo tambe Dios a skohe bo. Kere mi. Bo ta un skohí di Dios. Awor, dikon e situashon ku Gedeon tabata laga nos yam'é manera un bon papiamentu tira na Dios su kara ku Dios a bandoná nan? Dikon Gedeon a presentá esaki? Beibel ta bisa nos e dikon. Den Huesnan seis, unu ku dos, e Palabra di Dios ta bisa nos, E ora ei e yunan di Israel a hasi loke tabata malu den bista di señor, i señor a entregá nan shete aña den man di Median. I e poder di Median a prevalesé kontra Israel. Pa motibu di Median, e yunan di Israel a traha pa nan mes kuebanan den serunan i e spelonknan i e lugánan fortifiká. Bo wak kiko ta ta situashon? Gedeon tabata bisando Dios ku Dios a bandoná nan, pero realmente no ta Dios a bandoná nan, ta nan a bandoná Dios, ta nan a hasi loke ta malu den bista di Dios. Dicho sea de paso mi ruman stimá ku ta skucha i mira, Dios nunka ta bandoná esnan ku el a skohe. Dios nunka ta bandoná su yunan. Ta nos por bira lomba bai laga Dios. I akinan nos a kuminsá mira ki tabata e situashon real. Dios a bin buska Gedeon pa libra un pueblo, pasobra e pueblo aki hasi loke ta malu. E madianitanan a dominá nan. Beibel ta bisa ku e madianitanan tabata destruí nan. Tur loke ku nan tabata planta, hasi, e madianitanan tabata bin manera un plaga, manera un pèst i kaba ku tur loke Israel tabata tin. E israelitanan, Beibel ta bisa nos, nan tabata biba den unda? Den kuebanan, den serunan, den spelonknan i lugánan fortifiká. Asina miedu nan tabata tin. Te un dia, Beibel ta bisa, e Palabra di Dios ta bisa mas abou den Huesnan seis, ku e pueblo a sklama di Jehová, na Jehová. Anto Señor a lanta un profeta na e momento ei ku a bisa ku nan lo wòrdu liberá. Anto komo Dios semper ta kumpli ku su promesa, komo Dios semper ta fiel na su palabra, Dios no ta faya. Anto e ora ei Dios a disidí ku lo e li usa Gedeon pa libra su pueblo. Esei tabata e motibu di Hesus su bishita na Gedeon, pa bisa Gedeon ku abo ta e hòmber ku mi a skohe. Awor, Gedeon no ta ta kere ku e ta kapas. Number dos, e promé kos ku nos a deskubrí ta ku Hesus, Dios, a bin trese pa Gedeon, òf a bin yama Gedeon pa su mishon spesial. E di dos kos awor ku nos ta mira ta ku Gedeon no tabata kere den su mes, e no tabata kere ku e tabata kapas. Laga nos wak kiko versíkulo diesinku di Huesnan seis ta bisa nos. E ta bisa, I el a bisa, O señor, kon lo mi libra Israel? Mira, mi famia ta esun di mas chikitu i di ménos den Manasés, i ami ta esun di mas chikitu den e kas di mi tata. Señor, bo ta n'e adrès robes. Bo ta ku e hende ku no ta esun indiká. Ami no por ta esun ku ta bai libra Israel. Imposibel! Sòri, Señor. Akinan nos ta mira ku Gedeon no ta ta kere den su mes. Anto bo sa, Dios mester a kuminsá traha riba Gedeon su miedu. Pasobra hopi be nos no ta kere den nos mes basá riba e echo ku nos tin miedu di enfrentá algun realidatnan. Gedeon tabata sa bon bon e realidat ku ta nan a hasi loke tabata malu dilanti di Jehová. Pasobra si e tabata sa tur e historianan kon Dios a libra e pueblo for di Egipto, anto lo e mester tabata sa tambe ku e pueblo no tabata aktuando den armonia ku loke Dios a bisa nan. i kon nan mester a aktua komo pueblo di Dios. Pero dor di su miedu, anto hopi be ora nos tin miedu di nos realidatnan, nos ta schuif nan, nos ta shift nan, nos ta move nan riba otro hende. Kòrda esaki. I manera nos a bisa, de di tres elemento importante ta e ora ku Dios mester a kuminsá traha riba Gedeon su miedu. Dios mester a kuminsá hasi algu pasobra Dios a skoh'é, Dios konosé fin for di prinsipio, Dios tabata konosé su kurason, Dios tabata konosé su pensamentunan i Dios tabata sa ku te tabata e kandidato eksakto, spesífiko pa hasi e obra aki. Huesnan seis, 25 te 27 ta bai mustra nos kon Dios ta kuminsá traha pa yuda Gedeon sali dilanti ku loke tabata tin ku ta miedu. Anto Beibel ta bisa nos e ora ei, Awor a sosodé ku e mesun anochi ei Señor a bis'é kohe e toro di bo tata, esta, e di dos toro di shete aña, i basha e altar di Baal ku ta pertenesé na bo tata abou, i kap e imágen di Asera ku tin banda di dje basha abou. I traha un altar pa señor bo Dios riba e tòp di e fòrti aki na e lugá stipulá. I kohe e di dos toro i ofresé un ofrenda kimá ku e palu di e asera ku lo bo a kap basha bou. I e ora ei, Gedeon a tuma dies di su sirbidónan i a hasi manera señor a papia kuné. I pasobra e tabatin masha miedu, Ke tabata tin masha miedu di e famia di su tata i di e hòmbernan di e stat pa hasi esaki di dia, el a hasié anochi. Aki bo ta mira un bia mas ku Gedeon tabata tin miedu. Dios tabata sa esei i Dios tabata trahando riba esaki. Bo sa ku e mihó manera pa bo logra sali dilanti ku un situashon di miedu ta dor di enfrentá situashonnan ku ta proboká bo miedu. Dus, di e úniko manera, sino nunka lo bo no, na hulandes nan ta bisa overbrug, pasa over di bo miedu. Awor, mi ke abri un paréntesis akinan awe mainta, paso e tèkstnan aki tin un rikesa profundo. Beibel ta bisa nos ku Dios a manda promé ku Gedeon a bai hasi e mishon ku Dios ta tin, Dios a mand'é hasi algu na kas. E mester a basha e imágen, e ídolonan ku tabata tin na kas, na su kas, kai su tata i kaminda ta biba abou, promé. Ku el a kumpli ku su mishon. Pero nos tambe tin altarnan chikitu. Bo sa, hopi be nos altarnan chikitu ta nos dispositivonan mobil. Anto e dispositivo mobil riba su mes no ta malu, pero e por bira un altar chikitu ku ta representá un Baal. Pasobra ora ku mi no por us'é pa nada útil, ku nada ku por duna bendishon na otro, ku ta simplemente mi ta pèrdè tempu sinta wak wak kosnan ku no ta korekto, ku Señor lo tin ku yama mi atenshon si e wak den mi selular, si e e e e wak den mi computer. Anto ora no ta altarnan ku mi mester basha abou. Awor bibé mi tin miedu di basha nan abou. Pasobra mi a kustumbrá asina tantu ku mi tin miedu di basha nan abou pasobra si mi bisa kon mi ta hasi biba sin nan? Pasobra mi a kustumbrá ku nan, nan a bira parti di mi bida. Pasobra hopi be nos kas, nos manshon di luho ku nos tin ei por ta un dje altarnan ku Dios ke pa nos basha abou. Hopi be ta ta nos posishon ekonómiko. Ku Dios ke pa nos basha abou. pa nos lanta un altar pa Señor. I kere mi den e lockdown aki ku nos tabata tin, den e e toke di kedanan aki ku nos tabata tin, bo sa ki bon lo tabata ku nos a tuma e tempu ei pa analisá profundamente, i ainda tin tempu, pa nos analisá kiko ta e Baalnan chikitu ku nos tin den nos bida ku ta stroba ku ainda nos no por lanta e altar di Señor den nos bida. Ojalá ke dianan ku ta keda aki esaki por bo sa pone ku nos por hasi un insight, wak paden i bisa bo sa esaki ta e altar ku mi tin ku basha abou, bo sa e altar di hasi redu mi tin ku basha abou, e altar di gaña e Baal aki di gaña riba hende, e altar di kalumnia hende, mi tin ku basha abou, mi mester basha abou pa mi por lanta un altar di Jehová. Pasobra si bo ta papia riba hende, bo no por tin altar di Jehová. Si bo ta gaña riba hende, bo no por tin altar di Jehová. Si, si, si. Si bo ta sinta te mardugá wak kos straño, bo no por, bo no por tin altar di Jehová, mi ruman. Dus, Dios ke yama bo na un obra speshal. Dios tin un plan ku bo, pero Dios ke tambe pa bo basha e altarnan ei ku ta stroba pa e altar di Jehová ta den bo bida. Bo sa ku despues ku Gedeon, apesar di su miedu, ku el a basha e altarnan ei abou, E di kuater kos ku a sosodé ta ku Dios lo a dun'é evidensia ku Dios tabata na kontròl. Ku e hòmbernan a mira ku e altar a basha abou, ku no tabata tin altar mas di Baal ni imágen di Asera, nan a rabia, anto nan a kana buska, nan a investigá Ta ken a bash'é abou? Anto nan a bin komprondé ku tabata Gedeon, anto e ora nan a bai na su kas. Anto ora nan a bai na su kas, su tata Joas a sali. Wak, ora Dios ta na kontròl, no ora bo hasi loke ta korekto, apesar ku bo tin miedu, apesar ku bo pia ta tembla, apesar ku bo kurason ta bati te den bo garganta, pero si bo disidí di hasi loke ta korekto Den bista di Dios, bo obedesé. Si Dios bisa bo hasi esaki, si e Palabra di Dios ta bisa bo hasié, anto bo hasié, òf e Palabra di Dios ta bisa bo no hasié, anto no hasié, Dios semper ta sali na bo defensa. Akinan Gedeon no ta tin mester sali, su tata a sali, anto el a bisa tur esnan ku tabata eifonan pará, ku a bin pa bin reklamá, pa bisa, Saka Gedeon, pa nos batié. Anto Joas ta bisa e palabranan aki, Ta defendé boso kier defendé Baal, òf ta libra boso ke libr'é? Ken ku defendé lo wòrdu matá promé ku mañan mainta. Si e ta un dios, laga e defendé su mes. Awor ku un hende a basha su altar abou. Poderoso! Joas a sali bisa nan algo ku niun hende no por a kuestioná. Kon bo ta bai defendé bo Dios si e ta Dios e mes tin ku defendé su mes? Si e ta Dios esun ku a basha su altar abou e mes lo dil kuné. Pero mi ta bisa bo, mi ruman stimá, Gedeon ta tin miedu. Sí, e no a bai di dia, nò, pero el a hasi loke Dios a mand'é pa hasi. Yes! Anto esaki a pone ku Dios a mustr'é Gedeon, Ami ta na kontròl. Anto ora bo obedesé mi, apesar di bo miedu, ami lo bringa bo batayanan pa bo. Di sinku kos importante ku nos ta bai deskubrí na e momentunan akí. Di sinku kos importante ku nos ta bai diskubrí na e momentunan akí. Ainda Gedeon tabata mustra duda i miedu. Bo sa hopi bes no Dios ta hasi kosnan pa nos. Dios ta mustra nos ku ta E. Pero nos ta bisa, Sí, pero no, pero kisas, pero Señor, bo sa. Anto Huesnan seis, 36 te 40 no ta bay mustra nos con un hende ka caba nos con un hende ka caba di mira cu Dios a bringa su bataya por reacciona y con Dios ta deal cu e situacionnan ey. Wak kiko Huesnan ta bisa nos. Huesnan seis, 36 te 40 ta bisa, E ora ei Gedeon a bisa Dios, Si ta libra bo kier libra Israel pa medio di mi, manera bo a bisa, Mira, mi ta pone lana di karné den e plenchi di bati maishi. Si tin serena riba e lana so, henter e suela ta seku, e ora ei lo mi sa ku bo kier libra Israel pa medio di mi, manera bo a bisa. Interesante, no? Beibel ta bisa, I asina a sosodé. Ora ku el a lanta mainta tempran i a trose e lana, el a trose e serena saka for di e lana un kòmchi yen di awa. Wou! Gedeon a pidi Dios un prueba, anto Dios a bis'é, Ata e prueba akí, at'el akí. Pero bo sa? Atrobe e factor hende, e factor duda, e factor miedu. Dios a caba mustra Gedeon, Hey, ate, ate prueba, bo ta ke? Ate, Gedeon ta por bin. Ora Gedeon a bisa Dios, No laga bo rabia kima contra mi, i laga mi papia un bia mas so. Por fabor, laga mi hasi un tèst un bia mas ku e lana. Laga e lana so keda seku awor i laga tin serena riba henter e suela. I Dios a hasi asina e anochi ei, pasobra e lana so tabata seku i tabata tin serena riba e suela. Gedeon a haña prueba, dos prueba sigui, apart di ku Dios a mustr'é ku Dios ta na kòntròl. Mi ruman, bo sa hopi be nos ta duda, Dios ta mustra nos un bia, dos bia, tres bia, nos ta sigui duda, nos ta sigui pensa ku kisas ta Dios mes. E kos aki ta bin di Dios. M'a pèrdè trabou, pero kon mi por pèrdè trabou? Dios por ta den mi pèrdèmenti trabou. Anto bo ta hasi orashon, anto Dios ta mustra bo, Sí, trankil, ta ami, ta ami. Anto tòg bo ta duda. Mi amigu, mi ruman stimá, mi ta papiando kos ku malesa, mi ta papiando kos ku bo ku m'a biba. Pero bo sa, ainda Gedeon no tabata kla. Mm-mm, e no tabata kla ainda. Anto Dios tabata sa. Anto, den Huesnan shete, versíkulo dos, Dios ta bisa, Señor ta bisa Gedeon. Kòrda awor aki, na mi splika un tiki. Gedeon a yama tur e hendenan ku mester a bai guera kuné. Ora ku el a haña su dos pruebanan, e di, Oke, bon, Dios a bisa ku ta pa medio di mi, anto mi ta bai obedesé, mi ta bai yama tur hendenan pa nos bai guera. Pero Dios ta sa Ku ainda ta. I Señor ta bis'é e ora ei, E hendenan ku ta huntu ku bo ta muchu hopi pa mi entregá Median den nan man, pa Israel no gaba bisando, Mi mes poder a libra mi. Wou! E ora ei nos ta yega na punto number seis. Dios ta sigui traha riba Gedeon su miedu. Apesar ku a parse ku Gedeon tabata okey, ora ku el a disidí di obedesé Dios i yama e hòmbernan pa bai guera, Dios konosé nos kada un su pensamentunan. Nos no por skonde nada pa Dios, mi ruman. Ora nos ta bai serka Dios, no, nos mester bai serka Dios sinsero. Dios ta un Dios spesífiko i nos tambe mester ta spesífiko ku Dios. Señor, mi tin miedu. Señor, mi tin miedu di e situashon. Señor, mi tin miedu di loke ta pasando. Señor, mi tin miedu di futuro. Señor, mi tin miedu. Paso nos por gaña nos mes kere nos mentira, pero hamas i nunka nos por hasi esaki ku nos Dios. I Dios ta stima nos. I Dios ke lo mehor pa nos. I Dios ke pa nos por sali dilanti i vense nos miedu. Ta p'esei den e kaso aki Dios ta sigui traha riba Gedeon su miedu. Anto Dios ta dun'é un par di kosnan ku e ta tin ku hasi, un par di opdracht. Dios ta bis'é, Gedeon, Ken ku tin miedu i ta tembla, lag'é bolbe i bandoná seru di Galaad kaminda nan tabata. Asina ei, 22.000 hende a bolbe kas. Wow! Si abo a bin ku un ehérsito, Dios ku a skohe bo komo libertadó ta bisa bo hendenan ki ta muchu. Ken ku tin miedu bisa nan bai kas. Anto ri Gedeon a ripará ku ta tin 22.000 hòmber ku miedu. Mi ta kere su kurason a kuminsá bati hopi duru. Pasobra si ta ami, mi ta bisa mi kurason lo ta ta bati hopi duru. Despues Dios di kuné, Tin mas ta bin, papito. Tin mas ta bin. Dios di kuné, Separá tur esnan ku ta bebe awa ku nan lenga Manera kachó ta hasi for di esnan ku ta hinka rudia i bebe awa. Awor, e kantidat di esnan ku a bebe awa manera kachó, ku nan man na nan boka, tabata 300 hòmber. Nota importante, Gedeon a yega na seru di Galaad, e lugá di bataya, ku 32.000 hòmber i ku miedu. Tabatin miedu ainda. Ta p'esei Dios a sigui traha kuné. Awor, Dios a lag'é ku 300 hòmber, i mi ta kere ku hopi miedu. Dikon Dios a hasi esaki? Tabata korekto? For di perspektiva humano nos lo bisa, He e, e kokin ta bon. Soba dje pober hòmber tin miedu. Anto Dios ta hasi asina ki, mi ruman stimá, Dios konosé e fin for di prinsipio. I ora Dios bisa no ku E ta duna bo algu, ku E ta entregá bo algu, ta pasobra ta E ta bai bringa bo bataya. Akinan Gedeon tabata pará ku su treshen hòmbernan. Pero e kos di mas pió ta den versíkulo 12 di Huesnan shete, kaminda e Skritura ta bisa nos, I awor e madianitanan i e e amalekitanan i tur e yu hòmbernan di oriente tabata drumí abou den e vaye, mes numeroso ku tirakochi, i nan kamelnan tabata asina hopi ku no por a konta nan. Nan tabata mes numeroso ku e santu kantu di laman. Awor sí ta un situashon kaótiko. N'e momentunan ei probablemente Gedeon su den su mente tabata tin bo sa stress, miedu, pensamentunan katastrófiko, ta kiko Dios hinka den aki? Awor, awor ke mi tin 300 hòmber, ku loke mi ta tin promé ta sufisiente, anto awor ke Señor ta laga mi ku 300 Hòmber! Kiko esaki? Pero besa, bo sa mi ruman, einan nos ta yega na nos promé tèkst ku nos a lesa awe mainta. Awor e mes un anochi ei Señor a bis'é, Bo wak, e kos a pasa, pero Señor no a lag'é su so. Mi ruman, ora ku Dios manda bo hasi e kosnan, anto bo hasi nan Manera Dios a bisa bo hasi nan, Dios ta keda na bo lado, anke ta parse ku no. Bijbel ta bisa, Awor e mesun anochi ei Señor a bis'é, Lanta, baha bai kontra e kampamentu, pasobra mi a entreg'é den bo man. Ma si bo tin miedu di baha bai, anto bai na e kampamentu ku bo sirbidó Pura. Awor akinan a yega na e klimaks kaminda Dios tabata kier a mustra Gedeon un bia mas ku e ta na kontrol. Awor imaginá bo no, Dios ta bisa e tin ku baha bai mei mei di su enemigunan ayabou. Pasobra Dios tin un koi bis'é ayabou. Ayanan den e peliger e mester a bai. Huesnan shete 11 13 te 15 ta bisa nos, I asina e ku su sirbidó Pura a baha bai na e pòstnan pafó di e ehérsito ku tabata den e kampamentu. E ta tin miedu? Sí! Dikon? Pasobra te a bai ku pura. Pasobra si e ta tin miedu, el a bisa, No, trankil, Señor, tur kos ta kul, tur kos ta bei kòntròl, mi por bai mi so. Pero ora ku Dios a dun'é e opshon, Si bo tin miedu, bai ku pura, anto e resultado di a bai ku pura ta nifiká ku kiko? E ta tin miedu. I ora Gedeon a yega, mira, un hòmber tabata konta su amigu un soño, i el a bisa, Mira, mi tabata tin un soño, Un pan di puspas tabata lora bin den e kampamentu di Median i a yega na e tènt i a gòlpia esaki di tal manera ku el a kai i bir'é boka abou asina ku e tènt a kai plat abou. I su amigu a kontest'é i a bisa, Esaki no ta nada mas ku e spada di Gideon, yu di Joas, un hòmber di Israel, Dios a entregá Madian henter e kampamentu den su man. Wow! I mi ke bisa bo un kos mas awe mainta, Dios semper ta dispuesto pa traha ku hende ku ta dispuesto pa Dios traha ku nan. Kiko mi ke bisa bo ku esaki? Gedeon, apesar ku e tabata tin miedu durante henter e trayekto, tòg na tur momento el a obedesé Dios. Gloria Dios. Anto esaki mester ta e e e bida di e cristian. Mi por tin miedu? Sí, pero si Dios bisa mi ta hacié. Mi por tin miedu? Sí, pero si Dios bisa no hacié, mi no ta hacié. Y esaki tabata e tendencia di e bida di Gedeon. Apesar di su miedu, Gedeon a bisa, Señor, Mi ta bai den bo nòmber. E ta tin miedu, el a bai anochi. E ta tin miedu, el a bai ku pura. Pero Dios semper, semper, semper a manifestá na su fabor. I mi ke bisa bo ku Dios semper lo manifestá na bo fabor ora bo disidí na obedesé apesar di bo miedu. I si nos wak e puntonan ku nos a toka awe mainta, e promé tabata, Dios a skohe Gedeon pa e mishon di libra su pueblo. Ta Dios a skohé, no ta Gedeon a ofresé su mes. Dios ta skohendo bo awe pa un mishon speshal. Por ta e pueblo na bo kas ei bo tin ku libra. Por ta e pueblo na trabou bo tin ku libra. Por ta e pueblo di bo Grupo chikitu bo tin ku libra. Mi no sa, pero Dios a skohe bo. Si bo ta skucha hoy mainta, ta pasobra Dios a skohe bo. Gedeon no tabata kere ku e tabata kapas. No, hopi ben ni ami ni abo no ta kere ku nos ta kapas. Pero Dios konosé nos pensamentunan. Dios sa kiko e por hasi ku hende ku ta dispuesto na lag'é usa nan. E di tres Kos ku nos a mira awe mainta ta ku Dios mester a kuminsá traha riba Gedeon su miedu, i Dios awe mainta ta dispuesto di traha riba bo miedunan tambe. Dios, na di kuater lugá nos a mira ku Dios a duna Gedeon evidensia ku e tabata na kontròl, i Dios semper lo duna bo evidensia ku e ta na kontròl di e situashonnan di bo bida. Sinku, Apesar ku Gedeon a mira esaki, e tabata mustra duda i miedu. Dios sa ora ami abo ta mustra duda i miedu. Anke nos no bisa niun hende, Dios konosé nos pensamentu. Seis, Apesar di esei, Dios ta dispuesto pa sigui traha riba nos situashon di miedu. Dios ta dispuesto pa sigui yuda nos pa nos por komprondé ku nos por dependé riba dje anke ku nos no ta mira e resultadonan n'e momentu ei. I e number shete, Dios semper ta bolbe mustra nos ku e ta na kontròl. E ta na kontròl di nos bida, será den kas, sin trabou, sin perspektiva kiko ta bai sosodé aki un luna, aki un siman, Aki tres luna bo por ta sigur ku Dios ta na kontròl. I finalmente mi ke bisa bo mi ruman stimá, apesar ku bo por tin miedu, hasi manera Gedeon, obedesé, obedesé Dios semper i lo bai bo bon. Obedesé Dios anke bo no ta komprondé Absolutamente nada. Obedecé Dios anke ta parcé bo ridículo. Obedecé Dios anke bo no por comprendé loke Dios ke mustra n'e momento ei. Obedecé Dios i semper lo bai bo bon. Gedeon obedecé Dios i a bai e bon. Señor a dun'é victoria cu Señor a primintié for di day one, for di na momento cu Señor a yam'é. I mi ke bisa bo mainta, mi amigu oyente, mi amiga oyente, den Cristo nos ta mas ku vensedor. I si Hesus a bisa nos esaki, si Su Palabra ta bisa nos esaki, e úniko kos ku a keda nos ta konfia i biba esaki. Ku Señor por bendishoná nos i ku nos por komprondé ku apesar ku nos por tin miedu, Dios ta komprondé nos miedu i e ta dispuesto pa yuda nos. Laga nos tin un palabra di orashon pa konkluí. Eterno Dios, danki. Danki ku bo a mustra nos atraves di historia di Gedeon aki ku bo ta stima nos i ku nos a wòrdu skohé pa bo pa un mishon speshal. Probablemente nos no ta kere den nos mes. Probablemente ainda nos no a deskubrí kiko ta e mishon. Pero Señor, laga nos obedecé Bo riba tur cos, i no e momento indicá lo Bo revelá nos e mision i nos lo haci e loke Abo a manda nos pa haci pasobra nos ta obedecé Bo, pasobra nos sa cu Bo ta un Dios fiel. Keda cu nos e resto di e dia di awe i bendicioná nos den e nomber di Jesus. Amen. Amigo oyente, danki di a permití nos. Di tabata den bo kas, Dios kuida bo, Dios para bo i te un próksimo edishon. Si bo skucha Dios su stèm ta yamando bo, no ning'é. Bo ta un skohí di Dios, no permití enemigu usa bo. Bo tin un Bijbel dikon bo ta hapi'é? E ora ta yegando, no warda te mahaya. Mira lomba pa mundu, kisas un tin maya. Oh, bini, mi yu stimá. Bon ta skucha un stem suave den orea. E di ta mi ta Dios, esun ku a skohe bo. Permintí mi salba pawe djis tuma mi man. Tin fe ke por transformá bo, ta sigur ku mi Dios por. Busk'é di bo kurason, El a sigurá lo bo hañ'é. El a sigurá ku lo bo hañ'é. Salbashon di pa tur. No ta importa ken of unda, oh, e ta stima bo. ta Dios. Ami ta esun ku a skohe bo. Permiti Dios salba bo e. Bo no sa, nos no sa di mañan. Hesus ta bisa lo e bai pa prepará un lugá pa nos. Nos por ta sigur di esei. No tin un invitashon mas bunita ku esaki, wow! Pero mi tin un pregunta pa bo awe. Pa kuantu tempu mas lo bo keda bira entre desishon pa skohe pa bida eterno òf pa morto eterno? Stòp di hasi wega ku bo salbashon pasobra bo no sa di mañan. Bisa Dios, Mi a bini awe, mi a bini awe! Mi a bini awe, tuma mi den bo brasanan. Mi kere ta mas sin bo, libera mi di piká. E enemigu ke ranka mi fo'i bo. Tuma control, oh Dios. Mi ke bira lomba mas pa bo. Djis tene mi man. Oh, bini. Oh, ponte scucha su stem. Hey. Ami ta esun ku a skohe bo. Permití e salba bo e paso bo no sa. No, bo no sa di mañan. Djis tuma, tuma su man. Nos ta bin dilanti bo trono, Dios, nos ta entrega bo nos kurason. Nos no sa di mañan, oh Dios, awe nos ta entrega na bo. Nos ta bini dilanti bo trono, Dios, nos ta entrega bo nos kurason. Permitié salba pa awe. Djis tuma, djis tuma su man. Kerido Coronavirus. Pa bin pa deklará nos guera. Sin rason. Sin motibo. Creando incertidumbre. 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 Bo ehérsito ta grandi. Hopi grandi. Bo ta tur kaminda. Aunke nos no por mira bo. Bo ke prohibí. Nos brasamentu. Nos saludo. Nos libertat. Bo ke konfundí nos. Duna nos miedu. Pa nos por drenta den pániko. Kerido coronavirus. Laga mi bisa bo. Ku bo no por vense nos. Nos ehérsito ta mas grandi. Nos tin fe. Nos tin speransa. Nos un ta yuda otro. Nos tin pas. Pasobra nos ta kere den Dios. Respetá. Mi amigunan. Mi bisiña. Respetá nos famianan. Esnan enfermo. Esnan débil. Nos médiconan. E enfermeranan. Nos heroenan. Berdadero héroenan. Nos ta konfia den Dios. E ta na kòntròl. Dios ta na kòntròl. Dios ta na kòntròl. Kerido coronavirus. Dios ta na kòntròl. Den dje mi konfiansa ta. Dios ta na kòntròl. Kerido coronavirus. Dios. ta na kòntròl. Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou e radio ku lo kambia bo bida.